Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, inaugura Sentru Medikál Santo Vicente de Paulo, Maloa. Hafoin inaugura Sentru Medikál Santo Vicente de Paulo, Maloa, sábadu ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hatete, prezensa Klínika Santo Vicente de Paulo ne'e hodi haforsa setór saúde iha Timor-Leste, tanba ne'e nia husu ba sarani atu kuidadu fasilidade sira-ne'e, nune'e bele funsiona ba tempu naruk. Prezensa Klínika São Vicente de Paulo iha Maloa, esperansa ida ba sarani sira iha Maloa, no mós ba Arkidioseze de Dili. Prezensa São Vicente de Paulo iha Maloa, Maromak mak haruka mai. Maromak haree kona-ba povu Timor ne'ebé sei terus barak tanba falta fasilidade saúde nian. Tan ne'e ita-boot sira-nia prezensa atu hamutuk ho igreja, ita bele hadi'a ajuda tulun sarani sira ne'ebé besik iha ne'e sira-nia, tau matan ba sira-nia saúde. Atu husu ba hotu-hotu kolabora hamutuk atu hatene, respeita nafatin fatin ida-ne'e. Atu ita-nia joven sira labele hakatar biru mai halo hemu lanu tiha ka halo buat sabraut ruma iha fatin ida-ne'e, tanba fatin ida-ne'e la, sentru saúde ne'e fatin ida ne'ebé ba ita hotu, ita hotu presiza. Ohin la presiza, aban-bainrua ita-nia oan, bei-oan sira sei presiza. Madre sira Koreia mak mai harii iha ne'e. Maibé ida-ne'e ita timoroan ninian. Sira harii ba ita. Ita mak atu uza. Ne'e duni mai ita kuida, tau matan atu fatin ne'e sai duni fatin di'ak ba ema hotu ne'ebé mai halo tratamentu. Ne'e duni sentru saúde ne'e sarani tenke ba aldeia Timor Kmanek ho Bukafini. Sentru Medikál Santo Vicente de Paulo Maloa ne'e finansia husi Kongregasaun Madre husi Koreia hamutuk 300.000 resin. Sentru Medikál Santo Vicente de Paulo Maloa kompleta ho fasilidade sira hanesan medikamentu, sala operasaun, sala konsulta, sala baixa no seluk tan. No médiku sira husi Koreia mak sei halo tratamentu hamutuk ho médiku timoroan balun. Juliana Maria, Júlio Belém, GMN.